Ma olen panema võtama kinni selle vaikselt. Abi, ütle midagi, ütle midagi. Väga hea, pidurda, pidurda. Ei, vahva, Rauno on siin teine meie klubis. Väga hea, Rauno! Kõva, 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 anna minna nüüd! Pane veel! Mis ringid tead? Kas viis või ole tead? Palju liidid on? On teada juba? Mida? Kas seitsa ringid või tund aega? Tund, jah? Nii vähe. No siin läheb veel aega.